Hey, Azeh. Yo ine ndiwo kamba iwo zingomvera pano sunga duse poti ulibe kozela unatasa ndikutamba lelo kunja kwa kuchela ine ndiwoyimba pomwe iwe ungogwela yo mwana oti umasamba sokusinje kusandichosha dala cholinga ndikusinje kusaliputa khoma cholinga likupinje kamwana ndikansima odi ndikambinje ndikupha ndikolela ko video lokansa ukuyimba zachikale levo yakwachinangasa za udolo wanga manditama ndimapepi naneso ndine kaswiri ngati Patrick mabedi. Big up to you, the brother Linux Dinto, Nikeo, osewala ke Ivax dola yomuka na mwela mwala kwisatu jisi alibe boxer checks boxer vala ndi wa jeans kutoka kwa nuwela kuno mazimva ugamba mumatimusa wina muda ndisutila jamba kumazimva ujena wangogwela osasamba umatawa mazilelo ndiye uwasamba ungogwela ndikatelo ka Azizi masana samawona fana yu ndikazizi uyu wasochela levo yake ndiyakazizi fana sulihadi daso yako ndiyachimizi. Hey, mujela pansi na neso ndigata ndabwela ndifaya ndesi ndipeleka mpata ndine ovuta musandione kufasa mani mwandipasa mwana ndimafuna chinajasa ndipase mpata mwanayu ndimphawa libe twakiwa mapata anayamba kuzipopa chasha asana yambe yakumveka sotufungo wabwela asana sambe singafele pano ine ndikupita tukutali bato ikamata iwe ndo akusemitali mastai tubali ni makwela maukali fana sunga make ngini njau legendary mungamana kwefa miki everything Mr. So witty, Mr. So sweetie me bad from the ghetto up to the city ulizenjela mikangole ndikupanga miti tiyanke chonchi mabazi anga achaku gwesa maploti kuyimba samatelo koma amaimba chonchi ndeno heta mvela kutula kochela ndikatusa hit nanga bwanji umabela fana ovaya fanzima ndidziwa ukalimbana nane pa biti utha kudziwa amu trap killer kapetu ndamaliza kwina kuutha kugwira me start from the bottom up to the top sindisiya mpaka sinalo pamapo magaye mawabaya ma style too sharp ndabwelela business ngati ndine wapo amafuna dola atimpasa 10 mita mwana yamwesa kumana mwana kumana ndichi Terminator